Rabbî Celle Celaluhu. Emelekî hey rojane ye, yê bi şevê cuda çit yê bi rojê cuda çit û emelekî hey usbuîyen duşem û pêncşemba çit û yê hey jî salê carekê kamil çit ew jî nîva Şe'banê de çit. Emma yê rojane wekî hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem dibêjit, bijit ev emelê henê turfe'u fîl a'mal ila rabbil alemin fe uhibbu en yerfa ameli ve ena saim. Wextê gotî xasaten fetra şe'bekê masiye derheqê Rabbil alemîne bo ebda durist e be çiku însan zeîf e yuxaffidul qiste ve yerfa'u yerfa'u ileyhi amelel leyl qeble qeble amelen nehar ve amelen nehari qeble amelel leyl. Ev e ku hedîsa Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem behsê emela dikit şevê hêj nebiya mexreb dê dê rojê çit şev jî geş piştî mexreb heta wê dî mana wextê tu çî muretteb emelê te rojê te çi xêr û xêrat kirine dê bilind bit berî bi te şev û şevê jî te çi xêr û xêrat kirine dê bilind bit berî bi te roj. Ev e êk. Ya duê emelê usbuî yani em bêjin usbuî du cara ew jî çit bilind bit. Pêxember silavet Xwedê ser bin dibêjit تعرض الأعمال في كل اثنين والخميس يعني هر دوشنب و پێنجشەنبە عەمەل بلند بت فيغفر الله لكل امرئ لا يشرك بالله شيئا إلا امرأ كانت له كانت بينه وبين أخيه شحناء فيقول اتركوا هذين حتى يصطلحا. هەر دوشەم و هەر پێنجشەم عەمەلێ بسرمانی چتە عەسمانە ئەبێ ئسبوعێ بە دو جارە نابەینە وان ژی دە ئینا رب العالمین بشتێ وانە گونەهێت وان هەمیا ئە دێ غەفرینم بەس دو مرۆڤ تێنە ئێکێ شریکا خو بۆ خودێ تەعالا چێت کرد یێ دوێ وەختێ ئەو برای خوی بسرمانیش یەکسل بت رب العالمین بشتێ ئەڤانا پێلن حەتا جارێ سوڵحێ بکن پاشا میعی بۆانە غەفرینم. دەرەجە سیێ مە گۆتی ساڵێ ژی جارەکیە هەی ئەو ئەو حەدیث پێغەمبەر سڵاوەت خودێ سەر بن بێژت ئەو جت کەفتە لەیلەت نصف من شعبان دا وەلو گەلەک حەدیثێت هەندەک ضعیفن بەس ئەڤا هەنێ عەمەل هۆسا تێتە بلند کرن وهو شهر شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب إلى رب العالمين ئەف حەدیث وەکی پێغەمبەر سڵاوەت خودێ سەر بن کو بژت هەیڤا شعبانێ دا خاصەتەن نیڤا شعبانێ دا عەمەلی ئینسان یێ ساڵێ کامل دفعة واحدة چت ئەدەف رب العالمین جل جلاله. حتى حديث پیغمبر بجت إن الله تعالى ليطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن. ئەمما دیسا بە دیسا بە مشرکە ئانژی ئەوێش هەواڵێ خوا ئسب. یا باش گەلی بسڵمانە مرۆڤ بسڵمان متعود ببت سەر عیبادەتی و تاعەتی دا. وەختێ مەوسمەک هاتێوی بیراوی مەوسمین وەلا هەدەف هەر ئەڤەیە پێغەمبەر سڵاوی خودای سەر بن مرۆڤ بسڵمان باشترە دێ چاوا چتە دەف رب العالمین چکو مرۆڤ نزانێ کەنگی مرد وەختێ بمرێ ژیر بلازێ سەر وان خەسڵەتا بمرد ئینسان ئەول تش بێ دلێ صافی بت ئیمانەکە یەقین هەبت. گەلە جارە شوبهات شکوک دێ ئێنتە هەندی توەل تەکرد هشیاری خۆ و ئیمانا خۆ بە وەلتە نەکرد کو حەدەثەکل دنیای چێ بت ئەولی بکنە استۆیت خودێ تەعالا و پێغەمبەری ودا و دینی ئیسلامی دا چ علاقە ئیسلامی وان جەریمەت مجرومەت کرد نینە. ئەمما تو هەکە مرۆڤ گوه خەبتە خرابیە وڵا بێژت هەما ئەجل گەل ئەوێدیە انتقامش دینە خۆ بکە سەرا مجرم هەکە ئەڤە مرۆڤ دێ دوو جا خسارە بێت ئێ خسارەتە ئاخرەت ئێکژی خسارەتە دنیای گەلی بسڵمانە نقطە دی مرۆڤ بسڵمان گەلەک شێت بخوا ڕۆژیا بگرێت چکو ئەجرێ ڕۆژی هەما عامەتەن عامەتەن وەکین بێژت ئێک ڕۆژێ تو بگریت هەفتێ ساڵەش عەزابە جەهەنەمێ دوور کرد. ئیدەن وەختێ گرتنە ڕۆژیژ و سنەتا پێغەمبەری دەلیلە کو پێغەمبەر سڵاوەت خودێ سەر بن تشتێکی یەکری ئللا ئەو جیاوازیە کاتێ دە هەشبەر هەندێ شەعبانێ پتر ڕۆژێت گرت هندی پێ هندی پێچێ بتن مزگەفتێ بێت هندی پێچێ بێت جەماعەت بکت هەکە سەر شۆلێ خۆ بێت و خەمێژێ بخود کو هەر سوجدەیەکە تو بۆ خودێ تەعالا بیدێ دەرەجەیەکی بلند کردێ پتر نێزیکی خودێ تەعالا بێت. أقرب ما يكون العبد إلى ربه وهو ساجد. نقطة دي يعني وقت خواندنا قرآن هيوا شعبان ده يعني حتى عندك صحابات قلت بيجني هذا شهر القراء. بل خود جوازية بمعنى تشتكي هاي هيوا شعبان ده جبر هندي في صحابة و پیغمبر عملك زيادت کرد. Îna gotî kana el-muslimûne îzâ dexele Şaban ekebbu alel-mesahib fî feqera'ûha. Yanî hema pêk vana qesta em êdî dikirin dest havîna Qur'ana, Qur'ana xwe dixwandin, Qur'ana te hifz hebit, tertîl hebit, tecwîd hebit, te'lîm hebit, her şiklekê gelê misilmana xwandina Qur'anê dê bite şefaet bo te roja qiyametê û dê jiyana te ji dinyayê de xweştir lê kir. Ebu Seleme dibêjit gotî me gotî şehr yanî evî saha evî Alimê Berketî Seleme bin Kuheyl dibêjit rahimehullah bêje kane yuqalu şehru şe'ban şehrul qurra. Heyva xwandina xwandina Qur'anê ye. Ya nuqteyeka jî em muhtac in mirov pisyara mirovê xwe bikî, pisyara kes û karet xwe bikî. Eger mirovî xaseten em bên welatê me li Kurdistanê me hemiya mirovê te dersê harîkariyê bo dirêj kin, yên sax pisyarayî bikin, telefonekê her tiştekê hebin Mirov bo mirovê xwe bikir eva sîlet rehm eva henê jî pitir dê mirovî nêzîkî Xwedê Teala kir. Ya ji hemê muhimtir û giringtir gerê misilman e mirov carek dî her wextê dikefte di gunehê de mirov toba xwe nû kir. Ev toba he gelek ya muhim e. Gelê misilmanêt ezîz wekî ayeta Quran miştî ya eyyuhellezîne amenû tûbû îlellahi tewbeten nesûha. Asa rabbukum en yukaffira ankum seyyiatikum ve yudkhilakum cennatin tecri min tahtiha'l enhar. Eva ha geleka muhim e em daimen em ser deçin çi axiftinekê çi nazreyekê çi yanî însan em arizî gunehê ye em mihtacî tobê nî bikin. Mirov ji vê gavê dest pavişte tobê çiku wextê tu çet heyva Remezanê de da tu yî berhev bibî Da te tecribe hebit, heke rojî bit, heke xwendina Quranê bit, heke tobe bit, heker yanî evê tenê bit, çiko heyveka pîroz ya di pêşeya me de têt, wekî alimekê dibêjit gotî heyva Recebê heyva çandinê ye û heyva Şe'banê heyva avdanê ye ya emelî û heyva Remezanê Şe'banê heyva Şe'banê heyva xêrê û bereketê ye, ev heyva henê Eve ew heyva wextê Rebbil Alemînî ew mucîza hinda mezin bo pêxemberî cih înay ku înşiqaq el qemer heyv bîye du qat yanî hinde ulema dibêjit heyva nisf min şe'ban de bî yanî nîva şe'banê bî yanî kafira tehedîya Muhemmedî kir sallallahu aleyhi we sellem gotî heku tu fi'len pêxemberî evroke bo me delîlekê bîne bo me vê heyvê bike du qat. Fi'len dua ji Xwedê Teala kir heyv bûye du qat, heta ilm el hedîs ew ulema ew dibêjin fi'len cihê heyvê şeq e vê gavê, got me dît çiyayê Herrayê ket qetekî heyvê li vî rexî bî, qetekî heyvê li vî rexî bî, me hosa heyv aşkera dît, heta hindek ew miletê xaric Mekkehê jî dîbin. Heyva Şabanê heyva ew roj bî, yanî ew heyve bî wextê Rebbil Alemînî ew kerema mezin gel bisurmana kirî, Ku qîbla wan e ji Beyt-il Meqdisê berê wana daye Ke'bê, berê wa dane Mescid-il Heram. Eve jî ni'meteka mezin bî Rebbil Alemînî wekî îmtihana bisilmana kirin ku pêxemberî çend heyveka berê xwe dabî Beyt-il Meqdisê qîbla bisilmana ya êkê ye. Piştî hingê Rebbil Alemînî dîf rexbet û dîf duayê pêxemberî û dîf hez û viyana pêxemberî Berê qiblê wergêra berê wê da em bijînin Ke'beya vê gavê. Gelî Mislimana Xwedê Teala înşallah bi rizqê me bibikit evê heyvê Xwedê Teala me bigehîn te heyva Remezanê. Xwedê Teala van musîbeta û nexweşiya ser miletê me rakir. Hîn hemî jî ji dil bo dua bikin sicûd û hîn hemî jî şev û nîvşeva dua bikit ku Rebbil Alemîn halê miletê me خوشتر لێ بکێت و خودێ تعالی هاوارا ما هەمیا بێت. هذا والحمد لله رب العالمين استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. الحمد لله على إحسانه صلوا عليه وسلموا تسليما الله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة من كل شر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والسداد في الأمور. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين آمين الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا وأثابني وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث الضالين الضالين آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dahatî Rebbil Alemîn rojî û nivêj û taetê te hemiya qebûl kitin, Rebbil Alemîn we hemiya parêztin. Her weşî neql îsbu'a çoyê me diyar kirî ku dê ev programa me yê Open House ku da qerar bû subehî em bikîn bes ji ber ez dibêjin keş û hewayî ku subehî befir e fer me dît ku em tecîl kên bo heftî heyva du înşallah her nefsê wextî de saet dest pê dê heta heta wekî piştî nîvro înşallah. Dear brother and sister, as we announced last Friday that we will have the open house for Iqra program for reading and learning Quran. So due to the inclement weather, we are planning to postpone the event to the after 2 weeks, which will be February 7, 2000, yeah, February 7, at the same time at 10 a.m. Thank you so much. Dawetî Rabbil Muhtemel parêzitim taybetî Rojava Alemîn li zulm û tedarîya ser têdekê rakitin.